Reit ta, mae'n siŵr bod yna lot o chi'n meddwl de. Be mae Owen yn neud wan? Pan mae'n neud hwn wan? Be di'r elw iddo fo? Be di'r elw i bobl eraill? Wel, does am elw i fi o gwbl. Dwi wedi bod yn reolwr busnes i NatWest ers rhyw 10 mlynedd pan dwi'n recordio hwn wan. A dwi'n alluogwr cynnig busnes. Reit, be mae hynna feddwl de, ydy dwi'n gweithio efo bobl busnes. Bobl sy'n dechrau busnes, bobl sy'n tyfu i busnes. A be dwi'n weld o hyd ydy bobl yn gofyn y marn ni. Sut mae neu hyn mewn busnes? Be di'r siwrne mae bobl yn mynd i mewn i? Wel, o'n i eisiau rhaid y cyfle felly i bobl sy'n mewn busnes i siarad amdani i siwrne nhw. So, os da chi wedi bod yn busnes llwyddiannus, mae gennych chi hanes. Da chi eisiau rhannu chydig bach o'r hanes na. Mae hwn yn gyfle i chi reid y stori chi drosodd i bobl sy'n meddwl dechrau, neu sy'n mynd siŵr be i wneud. Hefyd, mae'n gyfle i bobl sydd yn dechrau busnes neu mynd siŵr i ofyn cwestiwn i fi. Os ydych chi atab o, na i atab o'n hyn. Os ydych chi ddim atab o, na i gael rhywun arall i atab ar yn rhannu. So mae'n teisiwch ar y cyfle. Ac os ydych chi eisiau gymryd rhan, cysylltwch â fi ar owain.williams@natwest.com. Diolch yn fawr iawn. Hwyl i chi wan.